Me pidieron el video haciéndome el pelo con el Revlon. Ya les hice el del Dyson, hoy vamos a utilizar el Revlon. Ahora bien, les voy a ser totalmente honesta. Yo tengo una hora exacta para hacerme el pelo, maquillarme y salir de aquí para poder llegar a tiempo a cenar, para poder cenar antes de llegar al concierto. Así que esto lo vamos a hacer bien rápido. Ahora sí, dividirse el cabello. Mega importante utilizar protector para el calor, y este lo amo porque te ayuda con el frizz. En la humedad no te para el pelo cuando utilizas este. Se lo voy a dejar linkeado aquí por si les interesa. Yo llevo ya varios meses utilizándolo y yo lo amo. Esto se activa con calor, por ende tú te lo vas a untar y el calor es el que va a ayudarte a que se active. Si yo vengo con este, comparado con el Dyson, tengo más control del cabello, ya que es más grande, eso se me hace más fácil el pulir el cabello. Con el Dyson, pues me tardo más porque es más platito. Yo le doy a la raíz porque para mí es lo más rápido que se para con la humedad. Bueno, voy a darle rápido para que este video no dure eternamente. Pues así quedó mi pelo, me lo hice a las millas, me tardé como 10 minutos. En fin, algo que no les dije, yo lo que hago es que primero me lavo el cabello y yo me lo dejo secar al aire libre. Ustedes vieron cómo estaba el pelo antes, se secó solo. Y entonces ya seco, es que entonces me paso el Revlon. Y esto es sin plancha, yo no estoy usando la plancha a menos que sea una ocasión súper especial. Este es el pelo. Como les digo, pelo seco, te pasas el Revlon. Es importante utilizar algo protector de calor. Este brutal, que te ayuda con el frizz. Desde que lo probé la primera vez, no lo he dejado de comprar. Así que, nada, este es mi pelo. Anyway, tengo que hacerme el maquillaje porque ya estamos tarde. Me queda como media hora para poder arrancar de aquí. Si quieren ver mi maquillaje, vayan al otro video. Bye.